Ba chréibh sé na seachtaí nach raibh fáilteach raibh Gaeilgeoirí a chuirid. Bhí an Jack a Faoi Lámha an am na mo Gaeilgeoirthú gur poblachtánach tú. Lingan tréimh sé go anchuid Gaeilgeoirí a bhí géileh a gach na teangan os cúir na cúirte. Bhí Cruise O'Brien fesin an implacht a bhí an réalta son. Agus go nó bhí sé tosna oireachtas in éadan na Gaeilge in éadan gacrúd a bhain le Gaelachas agus nó siúnachas. Ar a glacadar leis an nós cócht hasanna a letha agus a bheith seasamh le cócht hasanna sa tír seo. Seachas chur i gcuine ó thaobh na diplomáideachta agus ar einstí a béidir chur i gcuine díomhála bhí a dhéanamh agus hasanna in sa tír seo. Bhreathadar go bhéin rud a chadís díanamh ná cultúr na tíre go thomláin na tharró. Agus is dócha gur beag rialtas a bhí riamh in aon tír a bhí chomh mór a gcuine cultúr na hÉireann agus a bhí an rialtas a bhí gcuine ins na seachtaí chuir gás. I gcuine cultúr héin. Agus sé nó a bhí gceist mar a dúirt ar a rialtas amháin gnám to suitably arrange the cultural symbols a dúirt sé. Sé sin gur heasta gútha go mbeadh tuiscint feile á bhaint á stair na hÉireann. Agus tá tháinig anna chu daoine chun tosaigh leis an órán seo chana. Bhí mis ar an trúr legamach an taspántas bunaige scoil an Pearse go mar Raheny agus séamas ó bóchal agus an doctor nóla go císáin as an leirla náisiúnta. Bhín na trúr legamach an taspántas agus tír a goring ag an coiste rialtais as an gur a bhean animanúcháin an fearsin as Limerick agus dúirt an bhean a bhí gceannas ar a bhéon seans nach gurmid éon béim ar an gcunna scartan trúr amach i gcair gan áras. Bhí ní bhain nach féidir agus tí ní gar a múla muidna. Is ní muid chun an star a lúba. Chuir gás an scríóir bhú hí sa bhélan ag an nám Diarmuid asúlaháin a nuair thug Diarmuid ó ráidmhaig agus chuireadh Diarmuid a bhí súin, níor chula is feic maiall ar Diarmuid ó hin. Dar leis an gcóir le lína fós, dar leis an Raheny dachas fós, ní raibh Diarmuid asúlaháin riamháin. Cé go raibh sé seair gcuine de bhúr scríóirí na Gaeilge agus de hálaigh fan i gás mór